Djabièrnè dieseis di mart último a tuma lugá entrega ofisial di e kámara hiperbárika konosí pa nos komo drug tank. Para mi es un honor representar el Gobierno de Curaçao como Minister de Sanidad Pública hacer apertura del proyecto piloto Medicina Hiperbárica de Curaçao. La cámara hiperbárica que pronto conoceremos es uno de esos elementos que modernizan a la isla en el área de salud. E entrega ofisial aki a tuma lugá na World Trade Center Curaçao dor di Caribbean International University na Minister di Salubridat, señora Constancia. Diferente diskurso ofisial a tuma lugá, entre otro dor di señora Claudia Pineda Monsalve representando Caribbean International University, Doktor Adolfo Gonzalez, espesialista den medisina hiperbárika, Doktor Victorio De Stefano, Rector Caribbean International University, Señor Gatim Cabarra, Director di Curaçao Tourism Board, Minister di Salubridat Señora Constancia y tambe dor di nos Minister President Gerrit Schotte. Los promotores de Venezuela nos visitaron en varias oportunidades, en Forti y en el Hospital St. Elizabeth, para mostrarnos que la medicina hiperbárica va más allá del accidente de buceo, que en la actualidad se aplica en distintas enfermedades, que ha sido probada internacionalmente, que países como Holanda, Estados Unidos, Brasil, Argentina o Cuba tienen en su práctica médica la aplicación de terapias en cámaras hiperbáricas que acortan el tiempo de tratamiento. La cámara que tenemos aquí es una cámara multiplaza. Una cámara multiplaza que tiene la característica de albergar 8 pacientes para el tratamiento de oxigenación hiperbárica. Tiene 2 compartimientos y además de eso está confeccionada para el tratamiento del accidente descompresivo, el aeroembolismo cerebral y la sobrepresión pulmonar. Son patologías relacionadas con el accidente que le puede ocurrir a los buzos cuando estos tienen por alguna circunstancia, un accidente bajo el agua. Nosotros en nuestro centro, es un centro de entrenamiento, que a través de la Universidad International Caribbean University hemos tenido la oportunidad de comenzar a formar tanto médicos como técnicos. También tenemos esa gran labor en la formación de personal especializado en estas áreas. Lo que les quiero decir con esto es que la visión de los organizadores como el señor presidente, la señora ministro, el rector de la universidad, es avanzar en el empleo de la medicina hiperbárica en el tratamiento de la población de Curazao. E tanque ku nos tin awe, ku nos tin por tras, nos mira ei afó, ta sin duda un paso gigante pa loke ta e desaroyo di nos sektor turístiko. Sin duda, e sektor di diving ta un sektor ku kada dia ta atrayendo mas turista pa Kòrsou. E ta un sektor ku kada dia nos ta destakando nos mes, danki na tur esfuerso ku tantu sektor privá komo sektor públiko ta hasiendo pa nos krese den e direkshon aki. Awor nos ke aplaudí esfuerso di vishon tantu di Ministerio di Ekonomia komo Ministerio di Salubridat i Gobièrnu pa e vishon pa tuma e sektor di turismo na alto nivel, anto disidí pa tuma e apuesta aki pa por pa nos por hisa e nivel di nos diving sector. E paso di awe ta un vishon clear ku ta eksistí tantu pa e desaroyo ekonómiko di Kòrsou komo pa e desaroyo a nivel di salubridat i pa e sektor turístiko. Ta un vishon ku ta bisa, wa, nos ta hasi e invershonnan aki, di kon nos sa ku si nos ke ta, nos ke bai na e siguiente nivel, anto nos ke destaká nos mes komo un produkto di kalidat, nos tin ku invertí den e sektor. Anto na ku esei mi ta lag'é short pa awe, pero mi ke duna un gran aplauso pa e vishon, pa e gobièrnu, nos ministernan ku ta tras di e programa i felisitá tur esunnan involukrá ku a hasi esaki posibel awe. Masha, masha danki. Mei mei di tur e diskursonan, Doktor Victorio De Stefano a hasi uso di oportunidat di a entregá algun beka na esnan ku ta bai spesialisá nan mes pa ku operashon di e kámara hiperbárika drug tank aki ku tin e nòmber Edwin Valeriano. Nos komo pueblo di Kòrsou por ta orguyoso pasobra nos tin nos propio drug tank ku a kosta un miyon dòler. Kaminda nos tin un nobo nobo ku a sali for di fábrika, anto kaminda e pueblo di Kòrsou por haña e servisio i e atenshon ku e meresé i tin derecho riba dje. No solamente pa e parti di salú, pero tambe pa e parti di turismo. Hopi bia un turista ta pensa dos tres bia ku tin un tanki na Kòrsou promé ke bin. Anto na momento ku si tòg e skohe pa bin, hopi bia esun ku nos tin ta bieu òf tin ku wòrdu hibá na Boneiru. Ku e tanki aki nos a minimalisá tur e problemanan, pero nos a engrandesé tambe e turismo buseo ku ta bin serka nos, pero tambe pa e grupo grandi di hendenan ku ta sufri di e malesa diabétiko, kon nos por hasi ehersisionan pa en todo kaso minimalisá amputashonnan. Awe bèrdat nos tin e grato honor pa nos por tei akinanan anto algu chikitu, un drug tank. Kiko a sosodé? Nada. Nos simplemente remplasá un di aña 1945. Esei a sosodé. A tuma un gobièrnu nobo yega anto realisá ku no por ta asina ku un aparato di Segunda Guera Mundial, dus di antaño, ta esun ku te awe nos ta usa pa por atendé ku tantu turismo ku nos tin ta bini speshalmente pa usa Kòrsou su plataforma bou di laman. Ta un eksperensha for di otro mundu, ta lokual tur buseador internashonal, lokal, bon esunnan lokal ku tin hopi aña ta wak ménos, pero nan no ta keda sin gaba e mundu bou di awa ku nos tin. I p'esei e drug tank tambe ta sirbi. Pero e drug tank no ta solamente turismo. E drug tank ta medisina, medisina moderno. E ta un proyekto awor aki entre un aliansa entre gobièrnu di Kòrsou di kooperashon ku gobièrnu kubano. Un proseso kaminda Minister Constancia tambe ta kanando awor aki ku dòkternan kubano ku a bin ta bishitá Kòrsou den e último tres lunanan aki na mas ku dos okashon, pasobra den e kámara hiperbárika ku aplikashon di e medisina nobo ku a wòrdu a dura diesinku aña promé ku dòkternan kubano na aña 2006 finalmente a terminá e proseso sientífiko i un medisina ku ta funshoná pa trata na frena amputashon di personanan ku ta sufri unu di diabetis i ku konsekuensha na úlsera, dus nan nos bisa heridanan ku no ta sabi di krese i kura, den un kombinashon ku e medisina aki i e kámara hiperbárika, un drug tank kaminda bo tin gehalte di zuurstof di 100%, ke men e tehido di nos kueru por sera di un forma mas aselerá. Dus e drug tank aki no ta solamente turismo, e ta medisina moderno, anto den kombinashon ku un proyekto bunita ku ta bai start i si mi no ta erá ku shen pashènt diabétiko, nos ta bai hasi en kombinashon di e uso di e medisina aki huntu ku e kámara hiperbárika aki ku a yega i ta bai wòrdu usá den un, mi ta kere Minister Constancia no a anunsi'é, Famia Valeriano, Nos Sint Elisabeth Hospital awe, pero e hospital nobo di Treshen Kama ku ta bini, 50 aña largu ta papia ku ta bai bin un hospital, te gobièrnu aki mester a bini pa bèrdat nos haña e hospital nobo di Treshen Kama. Pero e kamber speshal ku ta bai tin p'e kámara hiperbárika ta bai wòrdu yamá na bosnan, famia Valeriano. Despues di e firmamentu ofisial, Minister President a invitá famia Valeriano pa pasa i pa huntu ku Minister Constancia hasi e desvelo di e drug tank. E drug tank aki a haña nòmber di Bruder Edwin Valeriano. Esaki ta pa duna honor na un bruder ku semper a hasi su trabou ku dedikashon i amor i ku awor no t'ei mas ku nos. Mi ke kita mas espasio pasobra awe ta un dia di logro i asina ta bai ta siman pa siman. Nos ta bai awaki tambe p'e tres tankinan, no drug tank, tankinan di shen 17,000 barí ku nos ta bai konstruí ayanan na Motetwerf pa nos por tin un voorraad, un abastecimiento di fuelnan ku ora nos por kumpra na bon preis, nos ta zorg pa nos tin un stock mas largu i asina nos no ta kambia e preis di gasolin i preis di diesel ku nos ta kumpra. Nos awe ta un dia di logronan tras di logro. Riba e mesun djabièrnè atardi tabata tin tambe na Motetwerf e groundbreaking pa konstrukshon di tres tanki nobo. Dos ku lo wòrdu husá pa fuel oil i e otro pa low sulfur diesel. Minister President Schotte, huntu ku President Commissaris i alabes Direktor Interino di Curoil, Señor Quincy Carega, a hasi desvelo di e bòrchi di konstrukshon i despues Minister President ku sumo plaser a subi un backhoe i a duna inisio na e trabou di konstrukshon di e tres tankinan. Tres tanki di shen dieshete mil barí, kaminda ku ora nos ta kumpra e low sulfur diesel awe, sea ku un par di broker ku ta bende nos na Platz Plus hopi, mañan ora nos por kumpra mas kapasidat nos ta bai kumpra Platz Plus ménos. I esei ta signifiká ora p'e komunidat di Kòrsou un preis mas favorabel, un preis mas satisfaktorio, un preis ku na un dado momento nos por garantisá tambe pa por lo ménos si mi no ta erá, pasobra mi a ferdí mi mes un tiki den e parti tékniko, segun mi nos lo tin un dos luna i mei pa tres luna di voorraad danki na un di e tankinan di un kapasidat di shen 17,000 barí. Curoil a pasa dor di temponan hopi difícil aña pasá, esei tur hende sa, pero apesar di tur esei, ku sosten di nos finansiadónan, nos a logra di superá esei. E preisnan wòrdu adaptá e aña por bisa ku e situashon na Curoil ta muchu mas sano i stabil ku por ta tabata aña pasá. Di mes, sin e stabilidat finansiero ei, en ieder geval ami lo no la tuma e risiko di bai invertí 22 mion den tankinan, ounke ku e nesesidat ta grandi. Importante ta ku nos por garantisá e kontinuidat di e kompania i ku garantisá e servisio ku nos tin ku brinda no solamente na komunidat di Kòrsou pero tambe na nos klientenan djafó manera e barkunan i avionnan ku ta baha na Kòrsou. Awor tambe, djis un ora pasá, apertura di un drug tank, un tanki no na Motetwerf, un danki pa Sint Elisabeth Hospital, pero un tanki mañan den nos hospital nobo. Nos tin 50 aña largu ta papia di un hospital nobo. E ta bai bin. Di bèrdat. Pero awe, un proyekto di un mion florin. E drug tank, e trabounan ku ta sosodiendo na CEOS, awe tardi tankinan di Curoil, 22 mion florin. Mi ta weta nos gran amigu señor Chicu Capriles tambe, asumiendo ku ta e so t'ei komo un di e grandinan den bankonan, ta MCB ta tras di e proyekto aki tambe. Korekto, señor Carega? Un di nan. I asina aki poko poko nos ta bai dunando invershonnan di e pais aki boso sèn ku ta wòrdu invertí di e forma korekto pa nos por tradusí logronan bèk na bienestar di nos komunidat. Ku e logronan aki, Gobièrnu di Kòrsou ta demostrando nos pueblo ku tur dia nan ta trahando pa un mihó pais. Televidente, danki pa bo sintonia i te na un próksimo okashon.